gbogbo ẹ̀yin bàbá àti màmá mi pátápátá. Bí mo bá wá ní kí n máa dárúkọ lẹ́yọ kọ̀ọ̀kan kó má dàbí ojú ìṣáájú. Ṣùgbọ́n mo kẹ́yìn bàbá mi pátápátá. Mo kẹ́yìn màmá mi pátápátá. Ẹ̀yin bàbá, ẹ̀yin lẹ́kọ̀ọ́ wa ní fá. Tá a mọ̀ fá bá. Ẹ̀yin lẹ́ fọ̀rọ̀ sí wa lẹ́nu jẹ́ ká máa sọ̀rọ̀ ìṣó. Ẹ̀dùn kọ́ wa nílùú, a tún wá mọ̀ lólù. Wọ́n ní ká kọ́ ní fákò tó ká mọ̀ fádá. Ká mọ̀ fádá kò tó ká mọ̀ náà fà. Nítorí wípé Ifá tà lọ́fà. Bàbá mi Akínwálé mo kí yín. Thank you sir. Bẹ́ẹ̀ni, ó má lè rọ́ bó bá ti rí ní òwí.